niliklar at BP, pinyabirta ang tonpen arjuik tham. Kidamtang pre ni pai kepen krehiniar ni thoma parman dwar bagori aron barim chingru mamai pen patir piponsi daitor semson singing ti open stage salong karbiaron barim chingru mamai pilapen aron barim chethan chimum amai pi pamanpon ada por phai troxi rachitima por pen hempu mukrang pirasinja se pen hempu se karkli kurusar suren kathar mukranga se karkli kurusar khola terang lapen pirasinja se karkli kurusar kiri hansi atum pensi arkli pon aron barin chingru mamai chingchia prang KACCM Dr. Tuliram Rong hangari deng pen daitor bomti ahithi lapen daitor VDC bhavana heb ingpu ponsi daitor semson singti open stage along aron barin chingru mamai pialong an palidun Mai pialong kurusar Chandra Hanse pen patir pi ponsi kurusar kido an bong chinar nam pupon lapen bong chin bong krok anta mi sen me et pusi kurusar Chandra Hanse pen than pon bang so phi mai ki cheng ge pang cheng pon along kachitong dun alhisar poman pen KACCM Dr. Tuliram Long hang kachitong dun along EM Richard Stockby EM Surjo Rong par pen danglok ke ong dung atum chitong dun Radamai P ki paman bomahut daitor daihori Indigenous Youth Council ahin pen KACCM Dr. Tuliram Long hangapan epak pinpuralu pajirdun ke pajirdun pinpuralu along kinang sot son trok son jongdun si KACCM apan kachuning ri padodun bang so amay long KACCM rong hangkaning jipon abangke kaprek adhoram aphan ke kroy arad tuma bangke me thang ka chingrum chi lapen chingwai chingsai nang ji setame ka chingrum adim aklong do lasikar biaron baring di kroy tum setame bang so adim abangke kinang sot lasike bang KAC budget 2026 pen 27 aning kana hud KAC hin pen along tin mate constituency ingkoi ra trok along sitami aron barim ke kroy arara phan kuti ICC atang kapen chingwai chingsai sai hem kimrang pipon ko kimon dum tame arong do Christian dum da arong tin along da church to lagi alang dum tame sen alam sayang denglo lapen iskon puno international christian consciousness la tumta do sel dum who pure he chekwarni dolo pen ke kroy Pothimi dulu pubage kroy anima tuma bangke aron barim buke laso arna malam kace than kace mungji asai hentawi lasi nili karbeno autonomous council ten along tina MEC consensi tame 2026-27 budget ten deng ponpo adak bandruwal doji lapen par ge ada kijuna lang do po marpi barso ge dam yadim do po lapen ge dak isi kace than kace mungji apani sia sai hem do po lasi sisi consensi long wanku deng pon buku sini mi pangdak kamlo jate ilitum anim ilitum ron barim ke kroy anim bang jate wir bida ji phansi langsung mi pangdak kamlo non ladak abangke nabart mati agriculture asai kampen ke kimpon market set ingpu pondo lapen VDC bhawan ahem setami kimrang ponsi ingpu pondo puta ningje pontu pini daga bangke nabart pen agriculture department pen dark market set na ingpu pondo lapen ke VDC bhawan yele tum ke mo pijogan atum heglong po tribal affairs minister pen tangka rang pg rong rup kapade block nani rong kerset
penceng lok rong ker ka si ka pijo ke dam toar charge hem ke dam toar la pen ke hola Lukhimon tum ke dam mondir toar penceng lok ki jora lang penceng lok Karbiang long ni tum phan ato no kaching thuji phan tribal affairs minister pen putti suri pho nang PG pusi central government pen tum phan scheme nang pino pulo la soteng pen dwar baguri tame bang jogan ni no phan arkan ke pin pen je lahai asang ne klem bon je phan tum nak buri pon Dwarbagori Pen Thompson Terang Report KATV News. Kiram tang pre ni phai sir ke barni mithanga pran lidam sitami long ri long parabangke chiraikom thipji pura west karbiang long pen meghalaya hoi kido ta paralong khasi panar pen karbiang bong kacheteng khenga hut orivel timong abangki apran dam nang juilo Karlitang orivel timong aphan kiram tang pre ni phai crazier ni mithanga bohala pen mithanga mondulia longsi moidam pidamdo bangso moidam ki piahut Hamren rong sopi pen Pirangki apitung atum adimalong anpali dunsi tapara datum pen cingki cethandam si ahoy along kido aradatum kisung gacicak nang pen danglok radatum ahok pen aning ki hangalam the radatum pen cethandun ringti lanang than pami na tik ke ni tu ki lanang than dak de tik tu ke ni tu ki song bom jira jong si Meghalaya lo pulti ni dum dak tu ta tu di Yang sekar biang long pulo te ni tum sidan bom ni. Arni sita pulis tum ko ano ne ni tum long ka stop ka cidano ne. Meghalaya kem pincong der halada. Kupi sala tum pincong der. Meghalaya pulis pam tum asam pulis akem si Meghalaya pincong der hada. Meghalaya pulis lapen Meghalaya munik hadak pleng dam set lo la kem lo. Ki sala tum pam pleng der. Ni tum panau puro. Ni tum pan garaya bang lo. Kali mati. Ni tum pan si damo ni tum plupok. Hung le lang tu dam idi peganon hilo thangsi aphoi lo aprang prang pantalason borderament pen cherwo ke chibhom ko bangke dolo arrange so pen tu piklo la pen non hut non purun alang li kanda minang ju go purun hutame bang kep rapo atum ke arrange so dun ya tum ke la dagut ne se hamran pondo pen non inu bangke hospital pen release long lo pese arjulo ala da chip fodet pen la non bang thom care potrok la sonam ne garwa wa ka gi yang atum pulo stamen anta me badu sarkar ta mene litum phan ka dawai irut ta non thek long ala mena nang kerap ye phan ta non thanat ta ni tum thek long ala nali pha uson che abdun bom no kortes pen edi che abdun bom kan se ko son ne bang phan ta rulo ni tum phan nang rulo Masa bang ke nilitum bang ke ap ke nilitum ke inhan hormu kan seap. Tame bang e kalada rot si tenang em lai hai si beng po kalete la dari bol tu lai hai kan si bang ke nang ke ap si nilitum la pan amme kelong ni. Bangso Arni Karbiang Long Pen West Karbiang Long District Hiniara da tumahin pen sitam e Karlitang Orivel Timung Akarjong Sining Hemreng mi kidodun long pamiji apan Chikimo asai deng dun rinti Lason thosi Borthol hitia long sitam e melur kaidon si Sining Hemreng mi la pen anparta Borthol Bazar Committee Borthol sto Oweching Sport Club Rongkhang Havaramai West Karbiang Long Chamber of Commerce la pen Borthol arada tum chipatir pi dun si Karlitang Orivel Timung apan Chikimo melur kaidon rinti Halapu case ya tumpen kaning je pona tenke ahoy along ka charvohut Assam police tumtado sitame Karbiang long mati Asamara rapan ke raikom dun nangji kalisi khasi panora tuma pansi raikom pidun rong pusi nilitum tap parano ke damahut haladak kisung ke phora da tuma bangke nang chathandun pusi case ya tumpen nang chathandun mathamimi ate patumi dik incident son ke manghume me ate ilitum bangke dak BOP do Assam battalions do laso board laso battalions na akem nang pardet si halamang so ahidi ginang hiji selatum ke pelo megjang clip ma si totally lage law and order na failures lapen administrative atum ta failures joini si ani si eltum bangke ituma korte ate ituma nok bepo apa awepin apuna bepin pen alang dia prantam nang kogol totally si administrative failures and
law and authority tum fellas lapen nilu tum batumi kita ada tapat arong supi kita long pen ada resource ke long bangke ningduk meme de ili tum asam police atum ke asam along ri asam amuni tum masina protegi ma poe kali usia la tum pen report ke long ateng pulatang te asam police atum si Meghalaya matela khasi atum apan ke protect dun bangke ningduk ke lo asi we totally condemn that Assam police pulatang de follow the Assam police atum itu manangkai raji atum si Meghalaya asorapan khasi atum rajun ro last Hamren pen Chandra Singh Rohang la pen Borthol pen Priyanka Balmiki KATV News. West Karbi Anglong Rongkhang MC constituency ke parlo Porthoi so Mondhon ti munga hemalong ke damtang priya chiklo niphai crazy arni Borthoi so juta ate ratum ningkarong achujun amai ke paman bangso ningkarong amai lake non head jong ke damtang ingding thom ke prakithom hawar karbi sunim so rong aji Rongkhang hawar amai pen ki bipon along Borthoi so juta ate ratum tame chepate dun pen anong e mate best team chepalong dun Laso piputhot priya chikloni phai Christiani kadokawe Borthoi so juta te rangabitum ke doan Rongkhang hawara mayatum lapen rongara tum chitong pet pen anisan chodinti Laso jai me kipedo pon along KJA Rongkhang hawar amai kedo anatum aphan tami Borthoi so juta te ratum karbi po hoi pak pen archopondo Puthot KJA Rongkhang hawara mai itum tami Borthoi so juta te rang mai phu kwangchun bang lapen bidisa ratum aphan archopontu Jai megalong ko son besi la ansu se jutang ke pangtang pontuji la pen ke wang jianing kan ahut stami mesen ang theka che palong dun unjia phan chingki chathan pontu Risunim sorong aje long ya pon mai phulo lasi nili ke ha nili somarang ko penta la riso yang la itu karbi risunim sorong aje long mangke thek thida sita temdun bom lo japon bom lo la pen aprang prang ke dak Rongkhang ke lason karbi risunim sorong aji naso bang ave pang ni tum ke dongka nai si jepati dun bom sida dongka le jepati dun sida long dun bom nasi non dak Rongkhang ta naso abang nang bi ponama ni tum Borthoi so terang banta jepati dun bom ka jepati dun aling ta ni tum ke jingsia nong isi long dun si ong lo Jai megalong Rongkhang hawara mai maipu ron thiram kro kongchun bang che songing leng dihin rimbang borsing tiron sai hem chun bang Chandra Singh tiron tirikama mai kongchun bang Arun tirang Rongkhang lems vice chairman Babu Timung pendang lok kaprek jutang kaching hon arada chum chitong dun alang litum chepadu krupen labang so ingdeng thong ke bracket hom hawar karbi risonim so rongaje katalon ponalong alang litum ke chengsi anong e matela kong anong e kewan bestim kelong ke lake joy ke gali panangalang litum kasike aja ke ding lapen alang litum kasike long kachepadu ga joy ni si alang litum labang so kong anong e ke kewan long mate bestim ke kewan long lati alang litum han nili tada terang along mai pu lapen kong chun bang atum han nili churopar piklo lapen an so se alang litum ke bangi aporan kitami lasonak thaka chipaduk pen ke klem ke me ke dam ke me ajia phan nili hirjomi chitame thangpilo lasi Borthol pen Priyanka Balmiki KATV News Pinya birta ki lan sikang tonlo domi thak me kardom